got nothing to lose. All my life, gonna take it off. It ain't no thing, it ain't no thing. All my life, doing what I want. Gonna do my thing, do my thing. Way up high and take it low. I'm feeling right from head to toe. Slide it up and let it roll. Here I go. Are you ready? Ready to go? Are you ready? Ready for more? Are you ready? Ready for me? Oh my, you ready? Ready or not, we going. And I can't stop, are you ready? Ready for me? Oh my. Aga teeme nii. Ja kohtume järgmine nädal. Nägemist. Rasmus! Võtsin eile Mark Eksiga ühendust. No, mida te rääkisid? Nende kavad sobis meile. Kui kõik plaanipäraselt läheb, peaks 3 nädala jooksul meie reklaamiveebis näha olema. Davai, super. Aga sellega on üks probleem. Nad ütlesid, et meie firma reputatsioon ei ole up to par, et nad osamaksetega nõustuksid. Me peame kogu summa ette ära maksma. No, ma tegelen sellega. Ära päe selle pärast. Rasmus, see ei ole väike summa, ma ei ole kindel, et meil selleks piisavad. Ma tegelen ise sellega. Meil on firma jaoks reklaami vaja. Head reklaami. Nii et head töötajad praegu. Okay. Ase edasi. Tšau. Kuule, kuidas see acceptance seis veel oli? Ära uudisi mutse. Kuule, sa oled tööl praegu. Tegel nende asjade kodus äkki. Okei, vabandust. Mida sa küsid tahtsid? Kuidas meil see acceptance test läks? Sellega väga ei edene. Beta-testerite arv ei ole piisav, et adekvaatset infot koguda. Aga need testerid, kes meil praegu on? Nad ei ole midagi leidnud? On ikka, aga ainult väiksemaid paage ja no nendega on arendusmeeskond kohe tegelenud ka. Okei. Milles probleem on siis? No parem karta kui kahetseda selles suhtes, et see, et praeguseks ei ole mingit suuremaid vigu välja tulnud, ei tähenda, et neid süsteemis poleks. Peatud süsteemi ei ole olemas. Mul on meie praegustesse testeritesse piisavalt usku. Ma arvan, et kui meil olekski mingi suurem viga süsteemis, siis nad oleks selle üles leidnud. Ja koristama laudka ära. Sult rõve vaadata tegelikult. Fucking debiilik. Joo, Rasmus. No, See Süskäppi investor tuli tund aega varem. Tootab sind su kabinetis. kes ta sinna lasi juba? Mitte keegi, ta ise läks. Okei, ma lähen tegelen sellega. Kindel, et mind kaasa taha võtta. Ma saaks veits täpsemalt nagu backend poolest rääkida. Ei, vahet pole, ma arvan. Ma saan tehtud. No loodame. Milleks seda raha vaja? Sa arvad, et ma ei tea seda. See. So tell the DJ he my We like a team, we got the jams, I got the liquor. We in the scene, I'm going, stay. No oota korra. Tegin eile Kaera Helbe vanni. Kaera Helbe vanni, sa küsid. Asi pole üldsegi keeruline. Lisad oma vanni veele pisukene Kaera Helbeid, segad läbi, lased veerand tundi mädida, filtreerid suurema olluse välja ja ongi olemas. Kus juures aitab väga hästi vananeva ja kuivenema. Räägi oma jutt ära nüüd. Ja loomulikult. Põhimõtteliselt, eile õhtul lesisin oma vannikeses, smooth jazz mängis taustal, klaasikene veini käeulatuses ning jäin oma ette mõtiskema. Miks ei võiks meie ettevõtte oma töötajatele sarnaseid võimalusi pakkuda? Midagi eksootilise poole, midagi, mida teised ettevõtted oma töötajatele ei paku. Rasmus, oota korra. Vähemasti mõtle selle peale. Mis on sinu jaoks oluline tõde, millega enamik inimesi ei nõustu? Enamus inimestel puudub reaalsustaju maailmas toimuva suhtes. Mis mõttes? No vaata, mul on nädalas mingi 3 koosolekut erinevate start-upperitega, kes kõik pakuvad enda arvates unikaalset toodet. Ütle mulle, Rasmus, miks ma peaksin sinu ettevõttesse investeerima? No, Enviralane on lihtsalt see, mida inimesed hetkel vajavad. 10 aastat tagasi mitte keegi ei olnud kuulnud mingi Snapchatist või Uberist. Praeguseks on need $1 firmad. Meie oleme leidnud viisi, kuidas ühendada plokiahela tehnoloogia taastuvenergiaga. Ütle sina mulle, miks sa ei tahaks siia investeerida? No ma ei saa siiamaani aru, kuidas sinu ettevõtte kasumit teenima hakkab.
no plokiahelaga on asi lihtne ja kui me betat testimisest välja saame, siis on 3 suurt firmat juba, mis meie teenuseid vajavad. Lisaks sellele on meil päris suur klientuur olemas ja ma arvan, et teie rahasüst aitaks seda suuresti laiendada. väga tore. kui see konfidentsiaalne ei ole, siis mis firmadega on tegemist? Me oleme rääkinud Motechiga, Canadian Solariga ja kusjuures just täna hommikul helistasin Pacific Ethanoli avalike suhete juhile. Ma suhtlen ka paljudega. Kuule, sa ei ole ainuke investor, kes meil valikus on. Praegu saaksid päris suure osa meie firmast peaaegu tasuta. Hommes saaksid sama raha eest võib-olla 2% äkki. Just sellist juttu ajavadki mulle kõik need pana idufirmade juhihakatised, kellega ma iga nädal kohtun. Tead, näeme homme, aga see saab olema ainult formaalsus. Mingit raha sa minult ei saa. Persse. Kuule, mine koju ära, Hannes. Mul pole siis kasu midagi, kui sa siia sammu tuttu tõmbad lihtsalt. Just olin lõpetamas. Jaa, ma tulen laupäeval Tallinnasse, siis tegelen sellega. No ju ma kuidagi saan. Mis sa tahad, et ma teen siis? Vana me ei saa ju sellepärast tänavale lennata. Ära hakka jälle pihta selle jutuga. Ma tulen laupäeval, siis ma maksan ära selle. Vabandust, ma pidin kell 11 tööle tulema. Kell tundub 11 sulle, kell on 11:30. Tuleb põlevad või? Vabandust, ma tulen jälle kiiresti ära. Vabandust, ma kohe kolistan ära. Kohe teen ka laualt, vabandust. Ei tahaks neid nõusid, aga ma vaatan, et sul ei edenud enam. Kuule, ega sina nõund ei aita just ju. Kuule, mida sa teed? Kas sa mingi esimest päevalt taun oled või? Kuidas? Kuule, sa ikka saad aru, et sinu töö on mind teenindada, mitte mul närvidele käia. Ma kolistan kohe ära. Saad aru midagi üldse? Ei saa. Mine perse ausalt, tänu sinule mingi aquaspa siin lihtsalt ju. Ma tulen tunni aja pärast tagasi, siis on plats puhas ja sina läinud siin, okei?
up till the speaks in the car start breaking up. Got solid gold kicks when we rocking up. Just wait. My vibe, so crisp. I don't try, don't miss. Get high, it's a dish. joo mees. kuule , kas Alex on ka siin kuskil või ? Minu meelest oli üleval. Ma vaatasin sinna. okei . anna üks vesi mulle ka , please . Davai , kuule . Davai. vaata , kes otsustas läbi astuda , noh . joo mees , kust sa teadsid , et me siin oleme ? kus te veel olema peaksite siis ? Te olete ju suve algusest saati iga reede õhtu siin passinud . no okei , aga Piidikas oli näiteks täna Meister Jaan , me oleks võinud vabalt seal olla ju . me kõik siin teame , milline tulihingeline Meister Jaani fänn sa veel oled . ja , ei , ega alati ei tea , kus elu võib viia . aga kuule , võta endale üks õluligi ja teeme pela . Pole ammu saanud siin piljardis kottida . sa pole täna ühtegi mängu võitnud . kuule , ära sa üldse . kuule , ei saa täna ka vist , ma arvan . ma tulin ainult korraks läbi . mis asja ? firma jälle või ? jah , ma sellepärast tulingi . ma tahtsin sinu nõu küsida . ma tean ju firma juhtimisest sama palju , kui sina teed piljardist . kuule , aga lähme teeme ühe tobi väljas või ? ma ei viitsi siin muusikast üle karjuda , aga . jaa , okei . kuule , ma tulen kohe tagasi , ärge ära kaduge . ei soovi , thanks . noh , mis juhtus ? keerasin täna hommikul oma pitchi jälle perse . mul on homme hommikul viimane võimalus investoritele tõeliselt näidata , kui hea mu firma tegelikult on . ja mul ei ole õrna aimu , kust ma isegi alustama peaks . okei , teeme ühe katse . ürita mind veenda , miks ma peaks su firmasse investeerima . sind või ? sa ei ole üldse nende moodi ju . Wow, okei , esiteks päris halb , et sa mind lollimaks pead . teiseks , investorid on ka inimesed . anna minna . põhimõtteliselt minu firma leidis viisi , kuidas ühendada plokiahela tehnoloogia taastuvenergia tootmisega . see omakorda vähendaks taastuvenergia tootmiskulusid marginaalselt . lisaks sellele oleme me alustanud läbirääkimisi okei . isegi mina sain aru , et see oli päris sitt . liiga palju keerulisi sõnu , inimesed lihtsalt , nad ei saaks aru . mis sa teeksid siis ? no mina näitaks neile reaalselt , mis minu firmast kasu on . ma tooks neile konkreetseid näiteid , kuidas mu toode aitaks teisi inimesi ja isegi teisi ettevõtteid . kas sa usuksid mind , kui ma ütleks , et elekter on tulevikus tasuta või ? ah ? põhimõtteliselt taastuvenergia osakaal teiste energiaallikatega võrreldes on üliväike . miks see nii on ? sest see on üli fucking kallis praegu lihtsalt . minu firma põhimõtteliselt leidis lahenduse sellele . väga hea , juba tuleb välja . nüüd lihtsalt seleta natuke täpsemalt , kuidas su toode ja kuidas su firma töötab ja ongi valmis . mees , sa peaksid homme ise tulema selle pitch'i ära tegema lihtsalt . ma ei tea , ma tegelikult isegi ei tea , mis see pitch on . kuule , aga davai , ma lähen praegu . Ja, ma pean ja. selle kirja kuidagi saama veel . ikka , näeme . tšau . kus kohas Rasmus on ? vaata , mis kell on juba . kus kurat Rasmus on ? ta pidi 15 minutit tagasi kohal olema . rahu , ta teeb viimaseid viimistlusi . noh , kui ta nüüd ennem ei teinud 10 minutit veel ja need investorid jalutavad siit välja . ta on öö läbi vaeva näinud , jäi minust õhtul siia ja hommikul oli ikka oma kabinetis .
ma suren vist ennem nälga, kui Rasmus kohale jõuab. Kus ta on? Mida ma ütlen talle? Ai, pane tullu. No shit. Vabandust hilinemise pärast. Kui paljud teist usuksid mind, kui ma ütleks, et elekter on tulevikus sisuliselt tasuta? Võimatu, on ju? Taastuvenergia moodustab praegu umbes 20% kogu energiast. Võib-olla küsite, et miks see nii on? Sest see on üli fucking kallis. Meie firma on leidnud viisi, kuidas vähendada taastuvenergia tootmiskulusid umbes 5–10% võrra. Ja seda kõike ainult 8 kuu tööga. Me teeme koostööd näiteks Eesti Energiaga ja tulevikus tahame koostööd teha ka 3 suure taastuvenergia tootjaga maailma mastaabis. Me käisime eelmine aasta Dubai Expol ja sealt näidati just väga suurt huvi Aasiast. Mina ütleks, et kui vähegi võimalik, tuleks Aasia turg ära kasutada. See on nii potentsiaalikas praegu lihtsalt. Ja nüüd tuletegi mängu teie. Meil on vaja lisakapitali, et me saaks siseneda Aasia turule veel agressiivsemalt ja nii-öelda härjal sarvist haarata. Nüüd tutvustan ma teile lähemalt natuke oma tiimi. See siin on Hannes, ta on meie müügimees. Ta tunneb numbreid nagu ma 5 sõrme ja kui väga vaja, suudab Eskimale jäätist müüa ja kiilakale kas või kammi. See on Robi, meie programmeerija. Kui Robi oli 10-aastane, häkkis ta lihtsalt niisama Eesti ühte suurimasse panka sisse. Ma ei hakka küll nimetama, mis pank see oli, aga väga kõva tegu sellegi poolest. See on Hanna, ta on meie beta-testerite juht. Ta töötas enne Skype'i heaks, aga peale seda, kui ta meie toote innovatiivsusest kuulis, siis otsustas ta meie juurde üle tulla. Lisaks sellele on meie tiimis ka Artur, ta on meie disainer. Artur lõpetas kunstikooli kuldmedaliga ja ta töötas enne freelancerina ja ta on kasutanud arvutit sellest ajast peale, kui ta oli selline. Tema teenuseid on kasutanud näiteks Pinterest või isegi Google. Niisiis, me vajaksime teilt 10 miljonit eurot, et oma toode Hiina turule sisse viia. Vastutasuks pakuksime 8% meie ettevõttest. Kui me aga jala ukse vahele saame, tasuks teie investeering juba 5 aastaga ära. Aitäh! Väga muljet avaldav. Ma olen kindel, et kaasviibijad on veendunud selles, et peale sellist kõnet ei ole mingit küsimust oma rahalaevad siia suunata. Aga Rasmus, mul on sulle üks küsimus, millele ma pole siiamaani vastust saanud. Kuidas me hakkame kasumit teenima? See, mis ma siiamaani kuulnud olen, on ainult lubadused, mingisugused fantaasiad, aga ei ühtegi konkreetset fakti. Kas te ei arva, et investeerimine ongi üks suur riskide võtmine lihtsalt? Mõelge korra oma karjääride peale tagasi. Mitu korda olete te olnud täiesti kindlad, et te saate oma raha tagasi? Kindlasti on investeerimine risk, aga väga suur vahe on kalkuleeritud riskil ja hasartmängul. Meie töö ei ole rulett, kus me kõik oma panused punasele paneme ja paremat lootma jääme. Aga sellisel juhul, miks te üldse investeerite idufirmadesse? Te ei saa seda riski nulliks mitte kunagi ju. Sa tõesti tahad mulle öelda, et investeerimine idufirmadesse on 50-50 võimalus, kas jääda kasumisse või kahjumisse. Sellisel juhul pean ma Fortunat tänama, et 95% minu investeeringutest on mulle kasu toonud. Sa rääkisid mulle riskide maandamisest. Millega sa garanteerid seda, et sinu ettevõte ei ole selline nagu 95% maailma idufirmadest, kes juba esimese 5 aastaga pankrotti lähevad? Ma kordan oma küsimust. Millega sa garanteerid seda? Me võiksime teile meie firma riskianalüüsi tutvustada. Sealt saaksite oma küsimustele vastused ja selle järgi saaksite otsustada, kas te investeerite meisse või mitte. Rasmus, sinu programmeerija pidi praegu kastanit tulest välja tooma.
see küll investoritele head muljet ei jäta. Teid võib-olla paneb imestama, miks ma niimoodi survestasin. See ei ole tavaline praktika. Eriti silmas pidades seda suurepärast pitchi, mida me just kuulasime. Aga ma käisin ka eile siin ja see, mida ma siis kogesin, ei olnud pooltki seda, mida praegu kuulsin ja teie koos minuga. Ma tulin tund aega varem siia, nii et Rasmus ei jõudnud mitte midagi ette valmistada. Ja Rasmus ei ole valmis ootamatusteks. Ja nagu ta ise ütles, startupid on nagu hasartmäng, kus sa pead olema valmis ootamatusteks. See mees ei ole selleks valmis. Seega, ma arvan, et me oleme siin lõpetanud. Või te arvate kuidagi teisiti? Sellisel juhul ma arvan, et me oleme lõpetanud. Teised investorid ei läinud, aga Anti tahtis veel paar sõna rääkida. Anti võib perse minna minu poole. Rahu, mul ei lähe pikalt. Ohoo, mis ma siin näen? Firma riskianalüüs. Kui irooniline. Mida sa tahtsid? Vabanda, ma läksin ennist veidi liiale, aga seda oli vaja. No vähemalt said oma süsteemist välja elada selle. Davai, sa võid minema hakata nüüd. Võiksingi, aga sellega on üks väike aga. Su idee on tegelikult paganama hea. Mis jaoks sa selle tsirkusi seal korraldasid siis? Tead, ma ei ole su toote detailidega täpselt kursis. Aga kui te juba praegu suudate taastuvenergia tootmiskulusid vähendada 10% võrra, siis see on nagu igati edukas. Selles mõttes, et mõne aja pärast me teeniksime juba miljoneid. Ja siin on ainult üks väike aga. Las ma arvan, see aga olen mina. Ära võtta seda isiklikult. Tsiteerides su lemmikut Peter Thieli. Sa pead suutma müüa rohkemat kui ainult oma firma toodet. Sa pead oma firmat müüma ka oma töötajatele ja investoritele. Seda sina kahjuks ei suutnud. Sa oled väga andekas programmeerija, kuid sa ei ole hea juht. Jah, programmeerides sul võib olla aega ja sa ei pea tegema nii kiireid otsuseid kui juhina. Nagu me nägime, siis su pitch oli täna oivaline ja see oli tänu sellele, et sul oli aega planeerida. Aga hea juht on see, kellel on oskus hästi improviseerida. Seda ka sina ei oska. Sellele vaatamata ma olen päris kaugele jõudnud. Tõsi, ja ma ei saa aru, kas see on olnud mingi hea õnn või midagi muud, aga see ei ole ka minu jaoks oluline. Oluline on minu jaoks faktor, et sina ei ole see mees, kes suudaks praegu seda firmat juhtida. Sellele vaatamata olen ma nõus su firmat aitama. Me oleme nõus su firmasse investeerima. Kus see konks on? Juhtimise võtab üle keegi teine. Sina asud juhi positsioonilt tagasi. Sa võid loomulikult ettevõttesse edasi jääda, sest see oli ikkagi sinu idee. Kes juhtimise üle võtab siis? Me korraldaksime üheskoos konkursi. Valiksime sobiva kandidaadi välja ja tema asukski firmat juhtima. Pikas perspektiivist ma näen, et see on sinu firmale kõige parem lahendus. Okei.
nüüd ma saan aru, mis siin toimub. sa ei ole enam 8%-ga rahul. sa tahad mind mu oma firmast välja süüa lihtsalt. mingi hüpik nukku mu asemele panna, kes igat su käsku lihtsalt täidab või. sul sabas jookseb kogu aeg. see ei lähe läbi minuga. nüüd hakkas rääkima sinus su ego, mitte sa ise. mina tahan, et sinu ettevõte oleks edukas, sest ma usun sinu ideesse. see on ainus võimalus. aga tead, mõtle selle peale ja ma tulen nädala lõpus tagasi. ära tule parem. kus sa olnud oled? Ma olen su igalt poolt otsinud. Isegi su firmakaaslased hakkasid... Mees, palju sa joonud oled? Kõik on putsis. Kõik on perses lihtsalt, Kõik on perses. Nii perses. Jaa, kuuled või? Jaa, ma leidsin ta üles. Ma viin ta koju. Davai. Räägi nüüd, mis juhtus? Mu firmaga on parajas plindris praegu, Kuule, võta kokku ennast. Davai. Räägi täpsemalt, mis juhtus. Pitch ei meeldi. Mu pitch tuli perfektselt välja, saad aru või? Lihtsalt see viimane sitane küsimus, Ma ei suutnud vastata selle. Mu aju tõmbas jalad alla, läks kosmosesse jalgadega. Siis ajad. Ei, mees, sul ei ole rohkem seda vaja. Sa oled juba liiga palju joonud. Kuule, sind ei olnud seal, okei? Tere, sind ei olnud seal lihtsalt. Viitsid, viska mind kontorisse, palun. Mul on seal üks poolik Henni. Lähme toome ära selle. Kässi saad? Jaa, kuule. Saad autoga. Ära hakka. Come on. Ei, lõpeta ära selle pudeliga. Ära jõu. Sind ei olnud seal, okei? Mu ainuke võimalus oma firma päästa on mingi juhtimine mingi kukele üle anda lihtsalt. Või pankrotti minna. Mees, mäletad, kui sa keskvas rääkisid sellest, kuidas sa tahad saada idufirma ettevõtjaks? Rääkisid mingisugusest miljonideest ja plokiahelatest. Kõik pidasid su debiilikuks. Ja mis me arvata saimegi? Me tahtsime ainult pidu panna siis. Kedagi eriti ei kottid, mis edasi saab. Peale sinu. Vaata, kus sa ennast 3 aastaga viinud oled. Sa oled Eestis üks nooremaid idufirma ettevõtjaid. Ja ma olen päris kindel, et sa jõudnud selleni oma kõik on putsis, ma joon ennast laua alla mentaliteediga. On nii? Türa mees, mida ma ilma sinuta teeksin? Läheksid jala koju. Davai, autosse.
Ma mäletan seda pidu. Esimene firma pidu oli vist. Ma olin paar nädalat ennem just tööle tulnud. Ootasin veits rahulikumat istumist, aga 9:30 oli enamasti jood juba raugenud. Kas sa seda Punapead mäletad? Seda, kes Arturiga kaasas oli, jah? Jaa, just. Artur rääkis terve õhtu, et on leidnud oma hingesugulase, et lõpuks on elus midagi korda läinud. Hommikuks ei olnud Arturil ei pangakaarti ega ka hingesugulast. Ei, aga tegelikult see oli üldse naljakas. Artur saatis mulle nädal aega pärast seda veel depressiivseid disaine. Mõtlesin, kas ma pean ta lahti laskma nüüd või midagi. Mida ma teen nüüd siis? Äkki Antil oligi õigus. Äkki mu ego on liiga suur lihtsalt selle firma juhtimise jaoks. See tegelikult ei oleks isegi nii hull ju. Ma saaks siia firmasse tööle ikka jääda. Aja püstumas. Rasmus, sa oled hea juht. Sulle lihtsalt pole veel antud võimalust selle tõestamiseks. Jah, praegune olukord on isopassik. Aga äkki ongi nii parem. Nüüd on sul võimalus tõestada, et ükskõik kui palju kaikaid sulle kodaräppesse looditakse, sina teed ikka sitast saia. On mul õigus? On mul õigus? No mul tegelikult üks mõte on. Parem lihtsalt mõte kui mitte midagi. Mis sa plaanid? Oota, ma ei saa. Ma pean ütlema midagi. Oh, tule saa ka. Palun tähelepanu. Kõigepealt ma tahaks teie kõigi ees vabandada, et minu isekuse pärast teie eraelud on pidanud kannatama. Ma tean, et te kõik olete ilmselt valmistunud halvimaks. Kõige parem näide sellest oleks ilmselt Artur, kes on oma pongi müüki pannud. Ära isegi hakka tagasi ajama, ma nägin eile täpselt seda sama pongi osta.ee-s. Ei, aga tõsisel noodil. Ma tean, et te olete valmistunud halvimaks. Ausalt öeldes, siis mina ei ole nõus veel alla andma. Saate aru, investorid ütlesid mulle, et nad on nõus meie firmat toetama ainult siis, kui mina tagasi astun. Ma olen täiesti nõus seda tegema, kui see on firma tuleviku nimel. Aga ma ei anna lihtsalt niisama alla. Homme hommikul ma lähen Anti kabinetti, ma panen talle plaani laua peale. Tema investeerib meie produkti ja kui aasta pärast selles kasumi tõusu ei ole konstantset,
siis see firma kuulub talle lihtsalt. ta võib sellega teha ükskõik mida tahab, ta võib ise seda juhtima hakata, mul on suva. aga enne kui see juhtub, mina alla ei anna, mis teie arvate? just! väga hea! siis lähme tööle tagasi. ma tõsiselt loodan, et see plaan töötab. ma loodan ka. kuule, Hanna ja Robbie, tulge pärast mu kabinetist läbi. Rasmus, mida? oled sa mõni idee peale mõelnud? kuule, ma praegu ei saa mul kabinetist telefoni lihtsalt, räägin pärast. Rasmus, kui sulle see idee ei sobi, siis mul on veel üsnagi hulgaliselt teisi ideid muutustest, mis siin kontoris võiks täide saata. Tšau, mees. Joo. Noh, mis nüüd viga? Kuule, tegelikult ma mõtlesin, et teeks mõne mängu lihtsalt. Davai. Oja. Tere mees, kui paasiks oled. Okei. Peame sulle täna natuke õpetama. I will run, I will rise, I will grow. I will climb to the place I belong. I will fight like the world's never known. Like the world's never known. Like a fire in my veins. In the end, you remember my name. Remember my name.